magkaunta ra kinsa man eh. Oh. Hi guys. Akong papa natog bukid. Harvest og luya. Hi guys, nakong spot. Dalamig sa bukid ani. Kay burn out dito, walay suga. Mao ni akong bag, guys. Mao ni akong bag, guys. Nag-dream nag-atomic sa pulahan. Tato. Mao ni akong bag, guys. Mao ni akong dalan, guys. Nagpalit ko. Go. Hi guys, nanginigli ko. Pag video, anak ko, nagbirburtis akong papa.